Felly mae'n bleser medru croesawu Gweni i siarad efo ac a sgwrs efo bore yma. A mae Gweni, dwi'n mynd i ddweud gormod, Gweni, cos na i adael i chdi rannu lle wyt ti, ond os ga i ddeud yn Aberystwyth mae Gweni, ac mae yna waith wedi cychwyn yma yna, ac dwi yn credu fod o'n beth da i ni gael clywed beth sy'n cychwyn yma yna. Felly, Gweni, croeso i chdi ddechrau ni, de? Yeah. A ni di just rhannu efo ni pwy wyt ti ac just ni gael syniad i bobl gael dod i ddadnabod i yn yr 3 munud dwi'n reid i chdi i gyflwyno dy hun, oce? Iawn. So, helo, Gwenllian King dwi, neu Gweni fel mae pawb yn galw fi. Dwi'n mynd unrhyw'n special i fod yn onest, ond dwi jyst yn hoffi bod yn ifydd i be mae Duw yn gofyn. Dwi wedi tyfu fyny mewn teulu Cristnogol, a'r rhieni wastad wedi pwysleisio y dewis a bod nhw yn mynd i gefnogi fi, ond yn y diwedd mae'r perthynas rhwng fi a Iesu yn bersonol. Mae mam yn Gymraes a mae dad yn Saesneg, a mae'r Cymraeg wastad wedi bod yn bwysig yn ein bywyd cartrefol ni. A dyn ni'n mynd i Eglwys Elim Aberystwyth yn Aber, sydd yn eglwys Saesneg, ond fel fi wedi dweud, mae'r Cymraeg wastad wedi bod yn bwysig iddyn ni. A mae wedi bod ar calon mam a dad, a dwi wedi dal yr itch yna hefyd i gael addoli'n Cymraeg. So nes i siarad efo'r aelodau yn y capel, a mae Joel Prydmore, ein gweinidog, mae o'n Saesneg, ond hefyd yn fan mawr o'r Cymraeg ac yn gynsolwi faint mor bwysig ydi o. So dyn ni wedi cychwyn Wasanaeth Cymraeg Elim Aberystwyth sy'n digwydd unwaith y mis, a mae wedi bod yn anhygoel. Anhygoel, dwi'n licio'r gair yna i ddisgrifio beth ydych chi'n neud, anhygoel. Ie, dim ond yn ddiweddar, achos bod ni wedi bod yn mynychu capel neu eglwys Saesneg, dim ond trwy'r Saesneg o'n i'n addoli, tan mis Awst diwetha, lle is i camp Cristnogol, a nes i just sylwi bod ddim ar bwrpas, ond gan bod fi mond yn addoli yn y Saesneg, ond na rhan ohono fi oedd yn cael i ddal nôl bron gen Iesu. A wedyn nes i sylwi mae'r Cymraeg oedd hynna, ac yn syth pan nes i ddechrau gweddio yn Gymraeg, darllen y Beibl yn Gymraeg, o'n i'n gymaint agosach i Iesu Grist wedyn, a Duw, a just mae'r cyffro yna, dwi eisiau i bobl eraill cael profi hynna. A mae Elim yn gret, ond gan fod o'n Saesneg, mae'n dal hanner y boblogaeth yn Aber bod ni ddim yn gallu cysylltu efo yn iawn. Bod o'n Saesneg. A dwi yn naturiol yn efengelwr, mae'n halon i'n galw i gael siarad efo pobl amdan Iesu. Diddorol. Adnodau sy'n agos at yng nghalon i ydy Rhufeinied 10, 14 i 15. A hwnna dy'r un lle sut mae disgwyl i bobl galw os dyn nhw ddim yn credu, a sut maen nhw'n gallu credu os dyn nhw ddim wedi clywed, a sut maen nhw'n clywed os dydy rhywun ddim yn deud wrthyn nhw. A dwi'n meddwl dyn ni ddim yn rhoi gymaint o gyfle a bosib os dyn ni just yn neud o trwy'r Saesneg. Mae calon fi'n ysu am gael Cymru yn troi nôl i Iesu Grist, a dwi'n meddwl taw trwy'r Cymraeg ydy'r ffordd o wneud hynna. Chos dyn ni'n balch iawn yn ein Cymreigdod, a dwi'n teimlo fel, os dyn ni'n gallu defnyddio'r Cymraeg, mae hynna'n special, a mae'n meddwl rhywbeth os dyn ni'n gallu dod at y Cymru yn y Cymraeg. Ti'n gwybod, i ddweud i gweithio chdi, sy'n ni'n medru, ti di rei digon y fyna rwan, de? Excuse me. Ti di rei digon y fyna rwan, de? I bobl. Sy'n ni'n medru gorffan ar sgwrs yma rwan. Be ti di ddeud i fynydd rwan, mor bwysig, sef iaith y galon. Ti'n gwybod? Iaith y galon. Cos mae hwnna'n rhywbeth sydd yn agos i fi yn bersonol. Ond ti di ddeud o, a ti di ddeud o'n dda iawn. Ond da ni ddim yn mynd i adael pethau fyna, oce? Da ni'n mynd i gario ymlaen i glywed fwy am y gwaith. Felly, dor o syniad i ni, os wneud i, o
yr eglwys, ddim ar ochr Gymraeg eto, a ni fewn i hynna, ond yr eglwys Elim yn Aberystwyth. Sut eglwys ydy hi? Sut ti'n disgrifio hi? Wel, un gair sydd wastad yn dod fyny efo unrhyw un, achos dyn ni'n cael lot o students yn dod mewn ag allan, a yr un gair sydd wastad yn dod fyny i ddisgrifio Elim Aberystwyth ydy teulu. Dyn ni mor agos, a o'n i'n siarad efo rhywun jyst i syl sut pan mae'r students yn gadael i fynd adre, mae o'n gymaint o siom, achos maen nhw'n adio gymaint i'r teulu yna. Mae o hefyd mor neis i weld hyd yn oed pan maen nhw wedi mynd. Mae'r pobl sydd ar ôl, dyn ni dal mor fywiog, dyn ni dal yn caru Iesu Grist gymaint, a dyn ni dal yn deulu, a dyn ni mor agos, a mae'n lyflu gweld. Yr eglwys, dyn ni'n eglwys eitha charismatic, dyn ni'n credu yn yr ysbryd glân yn symud heddi yma efo ni, a dyna ydy rhan o'r ffocws drwy gael yr ochr Cymraeg ydy trio dod ar ysbryd glân i weithio trwy'r Cymraeg hefyd wedyn. Hyfryd. Felly, pe ydych chi'n sôn o'n am gael cwrdd yn y Gymraeg, ydych chi yn syml jyst eisiau dod a beth sydd ar y funud ar yr ochr Saesneg, ond yn yr iaith Gymraeg, ta ydych chi'n gweld rhywbeth, ella bod chi'n medru gwneud rhywbeth gwahanol am bod ti yn gwrdd ag yn eglwys Gymraeg? Ydy o'n just ar yr ochr Saesneg? Ie, so i gychwyn, gan mae dal dyddiau cynnar ydyn ni, dyn ni'n trio just creu'r gwasanaeth Saesneg yn y Gymraeg. A dyn ni, fel dwi wedi sôn, y prif ffocws ydy dod ar yr ysbryd glân, ar elfennau mwy modern, os na i ddeud hynna. Achos mae lot o'r capeli Cymraeg sydd o gwmpas ni'n eitha traddodiadol, yn canu emynau a stwff, sydd yn gret. A mae'r neges yn emynau yn rili da. Hyfryd, ynddi. Ond dwi'n joio'r caneuon mwy modern hefyd. So dyn ni'n trio cael so gwasanaeth Elim Saesneg ydi o yn y Gymraeg. Ond dyn ni'n trio dod â chydig bach o pob peth hefyd. So dyn ni yn neud emynau bob hyn a hyn, jyst i adio i'r teimlad yna bod bod croeso i unrhyw un. Achos dyn ni eisiau hynna fod yn glir, bod groeso i unrhyw oed. Sut fysa, os oes rhywun sydd ddim yn siarad Cymraeg, neu, yn ddysgwr Cymraeg, dysgwraig Cymraeg, neu hyd yn oed ddim yn siarad Cymraeg o gwbl, os a le iddyn nhw? Sut nhw'n ffitio fewn? Ie, so dyn ni wedi meddwl am hyn, achos yn teulu fi hyd yn oed mae dad yn Saesneg. Mae o'n dysgwr, ond ddim yn rhugl, a Joel hefyd yn gweinidog, mae o'n dysgwr hefyd. So dyn ni eisiau trio wneud o mewn ffordd lle mae groeso iddyn nhw, a dyn nhw'n teimlo fel bod o'n bod nhw'n deall dim byd. Mae'r lot o caneuon dyn ni'n dewis. Maen nhw'n rhai unau poblogaidd Cymraeg, fel calon lan neu gwahoddiad, fel y rhai mae'n pawb yn gwybod. Ond dyn ni hefyd yn dewis y caneuon dyn ni'n neud yn Elim yn Saesneg, a dyn ni'n defnyddio gobeth.cymru, y gwefan i ffeindio geiriau Cymraeg. So dyn ni'n defnyddio y caneuon dyn ni'n defnyddio'n aml yn y gwasanaeth. Fel hyd yn oed os dyn nhw ddim yn dall y geiriau, maen nhw'n gallu canu'r alaw Saesneg, y geiriau Saesneg i'r alaw wedyn. A pan dyn ni'n pregethu, dyn ni'n trio siarad chydig bach yn arafach na fysa ni'n gallu siarad mewn sgwrs. A pan mae mam yn pregethu hefyd, mae'n ychwanegu fel geirfa yn y gwylod y sgrin. A os oes yna geiriau mawr, trio cyfieithu rheina. A dyn ni wedi trio, yn y capel, dyn ni wedi dweud, mae groeso i unrhyw un dod, ond bod ni'n pwysleisio, mae'r gwasanaeth yma yn mynd i fod yn Gymraeg, mae'r ffocws ar y Cymraeg. Ond hyd yn oed, mae gennym ni aelodau Saesneg, neu sy'n siarad Saesneg yn y teulu Saesneg, sydd wedi dweud, fod nhw'n licio dod, dyn nhw'n teimlo'n fel bod nhw'n gwybod deall digon o Gymraeg, ond maen nhw dal yn gweddio amdano ni, ac yn ystod yr awr yna,
nhw'n gweddio adre. A mae'n teimlo mor agos bod nhw'n gallu gwneud hynna. A dal ddim yn teimlo fel bod yna gwahaniaeth na dim byd. Maen nhw dal yn teimlo fel rhan ohono fo, sy'n lyflu. Yndi, mae'n swnio'n hyfryd. Bydda chi yn wneud. Be di calon? Be di'r weledigaeth? Dwi'n gwybod i wneud cwrdd yn Gymraeg, ond be fysa chi'n licio weld yr arglwydd yn wneud yn eich plith chi? Di hwnna'n gwestiwn fair i ofyn i ti? Ie. Mae'r yn syml, y gofyn ydy, mae yna cyfieithiad o'r gan Build Your Kingdom Here, so cod y deyrnas. Yeah. A dwi'n mynd i ddarllen y gitgan chi, os mae hynna'n iawn. Yeah. Parith deyrnas dad, ledi drwy bob wlad, dangos rym dy law, tyrd iacha ein tir, taniad eglwys oll, galw Gymru nôl, gweithia drwom ni, cod y deyrnas, clyw ein cri. A nes i a mam ffindio hynna pan oedden ni'n arwain yn ffindio'r music ar gyfer un o'r cyfarfodydd. A nathon ni sylwi y corws yna, dyna ydy be mae calon ni isio. Dyn ni isio bod deyrnas y tad yn cael ei atgyfnerthu, a dyna beth dyn ni isio, bod teyrnas Duw yn dod yng Nghymru, bod o'n dangos rym i law, bod o'n amlwg bod llaw Duw ar Cymru, a'r llinell yna, galw Gymru nôl. Ie, bod ni eisiau genedl i droi nôl at Iesu Grist. Ti'n gwybod, fel dwi'n gwrando na chdi rwan, Gweni, dwi'n clywed hyn ar yr ochr Gymraeg rwan, dwi'n clywed hyn tro ar ôl tro, sydd yn anogaeth mawr i fi'n bersonol, ond mae yn anogaeth i Gristnogion eraill sydd yn dilyn, yn caru'r arglwydd Iesu Grist, ac eisiau gwneud ei ewyllus o, eisiau gweld Cymru yn dod yn ôl, gweld y deyrnas yn dod. Felly mae'n hyfryd i wrando ar y rhan ydych chi yn wneud yn fanna yn Aberystwyth. Yna di'r weledigaeth, y sianel yma, sef i bobl cael clywed be mae'r arglwydd yn wneud yn gwahanol lefydd drwy Gymru, gwahanol ardaloedd. Ac yma sy'n digwydd, mae'n digwydd mae'r arglwydd yn codi Cristnogion ac yn codi gwaith ledled Cymru yn y Gymraeg, a jyst i wrando na chdi ar rhan da chi'n gymeryd yn hwnna yn hyfryd. Mor ysbrydoliedig. Ie. Oce. Gwrando, sut ydych chi'n gweld, os yw ryw hoel bod yr arglwydd yn gweithio, dwi'n gwybod bod ti'n ddyddiau cynnar, os yw ryw hoel bod yr arglwydd, o sut mae'r arglwydd yn gweithio yn eich plith chi, bod, da ni'n gweld yr arglwydd tu cefn hynna, ti'n ba? Os yw rhywbeth, Gweni? Wel, fel fi di sôn, just cefnogaeth dyn ni wedi cael o'r aelodau sydd yn siarad Saesneg, a ddim hyn o'n deall Cymraeg o gwbl. Y ffaith bod nhw'n cefnogi ni gymaint. A hefyd, mae gennym ni, mae rhai o'r aelodau yn y capel yn eitha swil, ac yn yr ochr Saesneg ddim wedi rhoi enw nhw ymlaen i arwain neu be bynnag. Ond dyn ni wedi gweld yn y Wasanaeth Cymraeg, mae yna cwpl aelodau sydd byth di siarad o flaen pobl o'r blaen, ond wedi dechrau camu ymlaen. A mae gennym ni un sy'n arwain y Gwasanaeth yn aml, a wedi siarad y pregethu yn y Gymraeg o flaen pobl am y tro cyntaf. Mae jyst gweld y cryfder mae Duw yn rhoi i bobl. Dyn ni'n cael yr proper sense fod Duw, bod hwn yn mynd i fod yn special. Yn mynd i fendithio fo. A mae o'n codi'r pobl yna ato ni i helpu. A mae'n lyflu. Da iawn. Deithon ni am chydig o drefniadau. Unwaith y mis, da chi'n cyfarfod ar y funud, ie? Ie, so dwi yn mynd i'r brifysgol yn mis Medi. So nathon ni gychwyn yn mis Chwefror. A dwi wedi bod yn gwneud unwaith y mis, just i weld, just i drio sut mae'n mynd i weithio. A mae wedi gweithio'n dda. So dyn ni probably mynd i gadw fo unwaith y mis am wan. Ond dwi'n gobeithio fyddai'n gallu dod adre o Bryste bob hyn a hyn i ymuno fo'r gwasanaeth hefyd. A dyna beth sydd hefyd yn gret amdano'r pobl yn codi.
bod fi'n gadael, fi dal, mae'n teimlo fel bod fi'n gadael o mewn lle da. Rhieni fi a pawb arall yn gallu helpu a just cadw fo i fynd. Lyfli. Ac dwi bod na rhywun yn gwrando, lle ydych chi'n cyfarfod, faint o gloch? Dwi'n cymeryd ar y Sul ydych chi'n cyfarfod? Ie, so ar hyn o bryd, dyn ni'n cyfarfod ar yr ail ddydd Sul o'r mis, ond dyn ni'n cymryd brec y mis Awst. Mae'r cyfarfodydd Saesneg ar fore dydd Sul am 10:30 yn yr adeilad Elim, a mae'r rheina'n cael ei darlledu ar YouTube at Elim Aberystwyth. A hyd yn hyn, dyn ni ddim yn darlledu'r gwasanaethu Cymraeg, ond eto, dyddiau cynnar ydi o, a dyn ni jyst eisiau gweld sut mae'n gweithio o fewn yr adeilad. Of course. Yn y dyfodol, dyn ni'n gobeithio gallu falle cychwyn, ond mae'r gwasanaethau yna bob ail dydd Sul o'r mis am 5 o'r gloch. 5 o'r gloch? 5 o'r gloch. Dyna ydi o hyd yn hyn. Dyn ni'n meddwl falle ar ôl mis Awst, pan dyn ni'n dod nôl y mis Medi, falle fydd yr amser yn newid chydig bach, ond dyn ni'n mynd i adael i pawb wybod ar yr sianeli Facebook ag Instagram, eto at Elim Aberystwyth. Hwna ydy prif un y capel, so yr un Saesneg, a dyn ni'n rhoi dy gwybodaeth i gyd ar rheina. Lyfli. Dyda rwan bod na rhywun sydd yn gwrando ar hwn rwan, sydd ddim digon dewr i ddod ar Bnawn Dydd Sul eto. Bod nhw ddim yn Gristion, ddim yn gweld hynna'n fel Cristion, a ddim digon o hyder gen nhw i ddod i fewn i'r cwrdd. Os ydy'n bosib iddyn nhw gysylltu efo chi mewn ffordd arall, ti'n bod one-to-one, osa fodd drwy Facebook neu osa ffôn fydra nhw ringio i siarad efo rhywun yn y Gymraeg, rwan dwi'n golygu? Wel, efo'r, dych chi yn gallu estyn allan efo'r Facebook neu'r Instagram, ond mae hefyd efo ni ebost i'r capel, sef info@elimaberystwyth.com. Eto, mae hwnna'n mynd drwodd i'r Saesneg, gan bod ni ddim efo pethau perthnasol ar gyfer penodol ar gyfer y Cymraeg. Ond mae mam fi a aelodau eraill yn rhan o'r leadership team, ac os ydych chi'n wneud yn glir, mae ar gyfer y gwasanaeth Cymraeg, dych chi'n cysylltu, fydd mam neu pwy bynnag yn gallu siarad efo chi. Cysylltu nôl, cysylltu nôl. Gret. O, gwrando, Gweni, dwi'n gwybod bod ti'n ddyddiau cynnar, o beth ti wedi dweud a ffrind i fi wedi rhannu. Mae'n ddyddiau cynnar, ond mae'n gyffrous beth ych chi'n neud. A dwi'n gweld o arna ti, dyfo ti wedi excitio am y peth yma, a gen ti galon amdano fo, ac felly dwi'n edrych ymlaen i glywed pentia blwyddyn, lle gawn ni sgwrs eto, a gei di rannu fwy o sut mae'r arglwydd yn symud yn eich blwydd chi. Ond, felly am rwan. Gen ti rhywbeth sydd ar dy galon di, fysa ti'n licio rhannu cyn i ni orffant, a ti'n meddwl bod chdi di deud digon? Yr unig beth wrach sy'n ni yn gofyn ydy jyst gweddiau chi. Mae'n beth da bod ni'n cychwyn fyny, ond fel dyn ni'n gwybod, pryd bynnag dyn ni'n trio camu ymlaen, mae wastad y gelyn yn trio cymryd tir yn ôl. So jyst gweddio am eich protection a just gweddio fydd popeth yn gweithio'n iawn, a bod ni dal i gadw'r fflam yn fyw yn ein calonau, a bod o ddim yn cael ei dimio. Da iawn. Felly, diolch yn fawr iawn i ti, Gweni. Gymryd amser, ac os dwi'n gwybod, mae o'n gyfnod prysur i ti. Ddim jyst efo'r cwrdd yma, ond efo bob dim sy'n ymlaen dy fywyd ti. Felly, diolch i ti, ac edrych ymlaen am y tro nesaf. Diolch yn fawr.